Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Yaṃ dunnimittaṃ avamaṅgalañca, yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ, buddhānubhāvena vināsamentu. Yaṃ dunnimittaṃ avamaṅgalañca, yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ, dhammānubhāvena vināsamentu. Yaṃ dunnimittaṃ avamaṅgalañca, yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ, saṅghānubhāvena vināsamentu. Yaṃ dunnimittañca အကျင့်မကောင်းသော နိမိတ်သည်၎င်း၊ yaṃ avamaṅgalañca အကျင့်မကောင်းသော အမင်္ဂလာသည်၎င်း၊ sakuṇassa ညစ်ဆိုး၏၊ amānāpo နှစ်လိုဖွယ်မရှိသော၊ yo saddo ca အကျင့်အသံသည်၎င်း၊ yo pāpaggaho ca အကျင့်ပါပအကျိုးသည်၎င်း၊ akantaṃ နှစ်လိုဖွယ်မရှိသော၊ yaṃ dussupinañca အကျင့်မကောင်းသော အိပ်မက်သည်၎င်း၊ santi ရှိပါပေကုန်၏။ Ete dunnimittadayo ထိုမကောင်းသော နိမိတ်စသည်တို့သည် buddhānubhāvena မြတ်စွာဘုရားတို့၏ အာနုဘော်တော်ကြောင့်၊ dhammānubhāvena တရားတော်တို့၏ အာနုဘော်တော်ကြောင့်၊ saṅghānubhāvena သံဃာတော်တို့၏ အာနုဘော်တော်ကြောင့်၊ vinassantu အလျင်မရောက် ကင်းပျောက်ခြင်းသို့ mentu ရောက်ပါစေကုန်သတည်း။ Yaṃ dunnimittaṃ avamaṅgalañca, yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ, buddhānubhāvena vināsamentu. Yaṃ dunnimittaṃ avamaṅgalañca, yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ, dhammānubhāvena vināsamentu. Yaṃ dunnimittaṃ avamaṅgalañca, yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ, saṅghānubhāvena vināsamentu. Yaṃ dunnimittaṃ avamaṅgalañca, yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ, buddhānubhāvena vināsamentu. Yaṃ dunnimittaṃ avamaṅgalañca, yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ, dhammānubhāvena vināsamentu. Yaṃ dunnimittaṃ avamaṅgalañca, yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ, saṅghānubhāvena vināsamentu. Yaṃ dunnimittaṃ avamaṅgalañca, yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ, buddhānubhāvena vināsamentu. Yaṃ dunnimittaṃ avamaṅgalañca, yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ, dhammānubhāvena vināsamentu. Yaṃ dunnimittaṃ avamaṅgalañca, yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ, saṅghānubhāvena vināsamentu. Yaṃ dunnimittañca အကျင့်မကောင်းသော နိမိတ်သည်၎င်း၊ yaṃ avamaṅgalañca အကျင့်မကောင်းသော အမင်္ဂလာသည်၎င်း၊ တဂုဏဿ ညစ်ဆိုး၏။ အမနပ္ပော နှစ်လိုဖွယ်မရှိသော၊ ယော သတ္တောစ အကြင်အသန်တည်၎င်း၊ ယော ပါပဂဟောစ အကြင်ပါပကျိုးသည်၎င်း၊ အာဂန္တံ နှစ်လိုဖွယ်မရှိသော၊ ယံ ဒုတ်တုဗိဏ္ဍံစ အကြင်မကောင်းသောအိပ်မက်သည်၎င်း၊ တန္တိ ရှိပါပေကုန်၏။ ဧတေ ဒုတ်နိမိတ်သာတယော ထိုမကောင်းသောနိမိတ်စသည်တို့သည် ဗုဒ္ဓါနုဘာဝေန မြတ်စွာဘုရားတို့၏အာနုဘော်တော်ကြောင့်၊ ဓမ္မာနုဘာဝေန တရားတော်တို့၏အာနုဘော်တော်ကြောင့်၊ သံဃာနုဘာဝေန သံဃာတော်တို့၏အာနုဘော်တော်ကြောင့်၊ ဝိနတံ အလျင်မရောက်ကင်းပျောက်ခြင်းသို့ မန္တု ရောက်ပါစေကုန်သတည်း။ ယံ ဒုတ်နိမိတ္တံ ဝါ မင်္ဂလံစ ယော စ အမနပ္ပော တဂုဏဿ တတ္တော ပါပဂဟော ဒုတ်တုဗိဏ္ဍံ အာဂန္တံ ဗုဒ္ဓါနုဘာဝေန ဝိနာသမန္တု။ ယံ ဒုတ်နိမိတ္တံ ဝါ မင်္ဂလံစ ယော စ အမနပ္ပော တဂုဏဿ တတ္တော ပါပဂဟော ဒုတ်တုဗိဏ္ဍံ အာဂန္တံ ဓမ္မာနုဘာဝေန ဝိနာသမန္တု။ ယံ ဒုတ်နိမိတ္တံ ဝါ မင်္ဂလံစ ယော စ အမနပ္ပော တဂုဏဿ တတ္တော ပါပဂဟော ဒုတ်တုဗိဏ္ဍံ အာဂန္တံ သံဃာနုဘာဝေန ဝိနာသမန္တု။ ယံ ဒုတ်နိမိတ္တံ ဝါ မင်္ဂလံစ ယော စ အမနပ္ပော တဂုဏဿ တတ္တော ပါပဂဟော ဒုတ်တုဗိဏ္ဍံ အာဂန္တံ ဗုဒ္ဓါနုဘာဝေန ဝိနာသမန္တု။ ယံ ဒုတ်နိမိတ္တံ ဝါ မင်္ဂလံစ ယော စ အမနပ္ပော တဂုဏဿ တတ္တော ပါပဂဟော ဒုတ်တုဗိဏ္ဍံ အာဂန္တံ ဓမ္မာနုဘာဝေန ဝိနာသမန္တု။ ယံ ဒုတ်နိမိတ္တံ ဝါ မင်္ဂလံစ ယော စ အမနပ္ပော တဂုဏဿ တတ္တော ပါပဂဟော ဒုတ်တုဗိဏ္ဍံ အာဂန္တံ သံဃာနုဘာဝေန ဝိနာသမန္တု။ ယံ ဒုတ်နိမိတ္တံ ဝါ မင်္ဂလံစ ယော စ အမနပ္ပော တဂုဏဿ တတ္တော ပါပဂဟော ဒုတ်တုဗိဏ္ဍံ အာဂန္တံ ဗုဒ္ဓါနုဘာဝေန ဝိနာသမန္တု။ ယံ ဒုတ်နိမိတ္တံ ဝါ မင်္ဂလံစ ယော စ အမနပ္ပော တဂုဏဿ တတ္တော ပါပဂဟော ဒုတ်တုဗိဏ္ဍံ အာဂန္တံ ဓမ္မာနုဘာဝေန ဝိနာသမန္တု။ ယံ ဒုတ်နိမိတ္တံ ဝါ မင်္ဂလံစ ယော စ အမနပ္ပော တဂုဏဿ တတ္တော ပါပဂဟော ဒုတ်တုဗိဏ္ဍံ အာဂန္တံ သံဃာနုဘာဝေန ဝိနာသမန္တု။ ယံ ဒုတ်နိမိတ္တံစ အကြင်မကောင်းသောနိမိတ်သည်၎င်း၊ ယံ အဝမင်္ဂလံစ အကြင်မကောင်းသောအမင်္ဂလာသည်၎င်း၊ တဂုဏဿ ညစ်ဆိုး၏။ အမနပ္ပော နှစ်လိုဖွယ်မရှိသော၊ ယော သတ္တောစ အကြင်အသန်တည်၎င်း၊ ယော ပါပဂဟောစ အကြင်ပါပကျိုးသည်၎င်း၊ အာဂန္တံ နှစ်လိုဖွယ်မရှိသော၊ ယံ ဒုတ်တုဗိဏ္ဍံစ အကြင်မကောင်းသောအိပ်မက်သည်၎င်း၊ တန္တိ ရှိပါပေကုန်၏။ ဧတေ ဒုတ်နိမိတ်သာတယော ထိုမကောင်းသောနိမိတ်စသည်တို့သည် ဗုဒ္ဓါနုဘာဝေန မြတ်စွာဘုရားတို့၏အာနုဘော်တော်ကြောင့်၊ ဓမ္မာနုဘာဝေန တရားတော်တို့၏အာနုဘော်တော်ကြောင့်၊ သံဃာနုဘာဝေန သံဃာတော်တို့၏အာနုဘော်တော်ကြောင့်၊ ဝိနတံ အလျင်မရောက်ကင်းပျောက်ခြင်းသို့ မန္တု ရောက်ပါစေကုန်သတည်း။ ယံ ဒုတ်နိမိတ္တံ ဝါ မင်္ဂလံစ ယော စ အမနပ္ပော တဂုဏဿ တတ္တော ပါပဂဟော ဒုတ်တုဗိဏ္ဍံ အာဂန္တံ ဗုဒ္ဓါနုဘာဝေန ဝိနာသမန္တု။ ယံ ဒုတ်နိမိတ္တံ ဝါ မင်္ဂလံစ ယော စ အမနပ္ပော တဂုဏဿ တတ္တော ပ Pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ, dhammānubhāvena vināsamentu. Yaṃ dunnimittaṃ avamaṅgalañca, yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ, saṅghānubhāvena vināsamentu. Yaṃ dunnimittaṃ avamaṅgalañca, yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ, buddhānubhāvena vināsamentu. Yaṃ dunnimittaṃ avamaṅgalañca, yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ, dhammānubhāvena vināsamentu. Yaṃ dunnimittaṃ avamaṅgalañca, yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ, saṅghānubhāvena vināsamentu. Yaṃ dunnimittaṃ avamaṅgalañca, yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ, buddhānubhāvena vināsamentu. Yaṃ dunnimittaṃ avamaṅgalañca, yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ, dhammānubhāvena vināsamentu. Yaṃ dunnimittaṃ avamaṅgalañca, yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ, saṅghānubhāvena vināsamentu. Yaṃ dunnimittañca အကြံမကောင်းသောနိမိတ်သည်၎င်း၊ yaṃ avamaṅgalañca အကြံမကောင်းသောအမင်္ဂလာသည်၎င်း၊ sakuṇassa နတ်ဆိုး၏ amānapo နှစ်လိုဖွယ်မရှိသော yo saddo ca အကြံအသံသည်၎င်း၊ yo pāpaggaho ca အကြံပါပအကျိုးသည်၎င်း၊ akantaṃ နှစ်လိုဖွယ်မရှိသော yaṃ dussupinañca အကြံမကောင်းသောအိပ်မက်သည်၎င်း၊ santi ရှိပါပေကုန်၏။ Ete dunnimittatthayo ထိုမကောင်းသောနိမိတ်စသည်တို့သည် buddhānubhāvena မြတ်စွာဘုရားတို့၏အာနုဘော်တော်ကြောင့်၊ dhammānubhāvena တရားတော်တို့၏အာနုဘော်တော်ကြောင့်၊ saṅghānubhāvena သံဃာတော်တို့၏အာနုဘော်တော်ကြောင့်၊ vinassant အလျင်မရောက်ကင်းပျောက်ခြင်းသို့ mentu ရောက်ပါစေကုန်သတည်း။ Yaṃ dunnimittaṃ avamaṅgalañca, yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ, buddhānubhāvena vināsamentu. Yaṃ dunnimittaṃ avamaṅgalañca, yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ, dhammānubhāvena vināsamentu. Yaṃ dunnimittaṃ avamaṅgalañca, yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ, saṅghānubhāvena vināsamentu. Yaṃ dunnimittaṃ avamaṅgalañca, yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ, buddhānubhāvena vināsamentu. Yaṃ dunnimittaṃ avamaṅgalañca, yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ, dhammānubhāvena vināsamentu. Yaṃ dunnimittaṃ avamaṅgalañca, yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ, saṅghānubhāvena vināsamentu. Yaṃ dunnimittaṃ avamaṅgalañca, yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ, buddhānubhāvena vināsamentu. Yanduṃ nimittaṃ avamaṅgalañca, yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ, dhammānubhāvena vināsamentu. Yanduṃ nimittaṃ avamaṅgalañca, yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ, saṅghānubhāvena vināsamentu. Yanduṃ nimittañca, အကြံမကောင်းသော နိမိတ်သည်၎င်း၊ yaṃ avamaṅgalañca, အကြံမကောင်းသော အမင်္ဂလာသည်၎င်း၊ sakuṇassa နတ်ဆိုး၏၊ amanāpo နှစ်လိုဖွယ်မရှိသော၊ yo saddo ca အကြံအသံသည်၎င်း၊ yo pāpaggaho ca အကြံပါပအကျိုးသည်၎င်း၊ akantaṃ နှစ်လိုဖွယ်မရှိသော၊ yaṃ dussupinañca အကြံမကောင်းသော အိပ်မက်သည်၎င်း၊ santi ရှိပါပေကုန်၏။ Etedunnimittasādayo ထိုမကောင်းသော နိမိတ်စသည်တို့သည် buddhānubhāvena မြတ်စွာဘုရားတို့၏ အာနုဘော်တော်ကြောင့်၊ dhammānubhāvena တရားတော်တို့၏ အာနုဘော်တော်ကြောင့်၊ saṅghānubhāvena သံဃာတော်တို့၏ အာနုဘော်တော်ကြောင့်၊ vinassant အလျင်မရောက် ကင်းပျောက်ခြင်းသို့ mentu ရောက်ပါစေကုန်သတည်း။ Yanduṃ nimittaṃ avamaṅgalañca, yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ, buddhānubhāvena vināsamentu. Yanduṃ nimittaṃ avamaṅgalañca, yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ, dhammānubhāvena vināsamentu. Yanduṃ nimittaṃ avamaṅgalañca, yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ, saṅghānubhāvena vināsamentu. Yanduṃ nimittaṃ avamaṅgalañca, yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ, buddhānubhāvena vināsamentu. Yanduṃ nimittaṃ avamaṅgalañca, yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ, dhammānubhāvena vināsamentu. Yanduṃ nimittaṃ avamaṅgalañca, yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ, saṅghānubhāvena vināsamentu. Yanduṃ nimittaṃ avamaṅgalañca, yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ, buddhānubhāvena vināsamentu. Yanduṃ nimittaṃ avamaṅgalañca, yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ, dhammānubhāvena vināsamentu. Yanduṃ nimittaṃ avamaṅgalañca, yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ, saṅghānubhāvena vināsamentu. Yanduṃ nimittaṃ avamaṅgalañca, yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ, buddhānubhāvena vināsamentu. Yanduṃ nimittaṃ avamaṅgalañca, yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ, dhammānubhāvena vināsamentu. Yanduṃ nimittaṃ avamaṅgalañca, yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ, saṅghānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittañca အကျင့်မကောင်းသော နိမိတ်သည်၎င်း၊ Yamavamáṅgalañca အကျင့်မကောင်းသော အမင်္ဂလာသည်၎င်း၊ Sakuṇassa ညစ်ဆိုး၏ amanāpo နှစ်လိုဖွယ်မရှိသော yo saddo ca အကျင့်အသံသည်၎င်း၊ yo pāpaggaho ca အကျင့်ပါပအကျိုးသည်၎င်း၊ āgantaṃ နှစ်လိုဖွယ်မရှိသော yandussupinañca အကျင့်မကောင်းသော အိပ်မက်သည်၎င်း၊ santi ရှိပါပေကုန်၏။ Ete dunnimittādayo ထိုမကောင်းသော နိမိတ်စသည်တို့သည် buddhānubhāvena မြတ်စွာဘုရားတို့၏ အာနုဘော်တော်ကြောင့်၊ dhammānubhāvena တရားတော်တို့၏ အာနုဘော်တော်ကြောင့်၊ saṅghānubhāvena သံဃာတော်တို့၏ အာနုဘော်တော်ကြောင့်၊ vinassaṃ အလျင်မရောက် ကင်းပျောက်ခြင်းသို့ hontu ရောက်ပါစေကုန်သတည်း။